¿Cómo decirle que te amo? ¿Cómo decirle que te amo? Si él me ha preguntado, yo le dije que no, le he dicho que no. Soy honesta con él y contigo, a él lo quiero y a ti te he olvidado. Si tú quieres seremos amigos, yo te ayudo a olvidar el pasado. No te aferres, ya no te aferres a un imposible.